La puerta se abrió con un chirrido que me perforó el alma, y allí estaba él, mi padrastro, con los brazos envueltos alrededor de la cintura de Leticia como si el mundo entero dependiera de ese abrazo prohibido. Sus labios rozaban su cuello en un susurro que no alcancé a oír, pero que sentí como un puñal en el pecho porque Leticia, mi Leticia, la mujer por la que había renunciado a todo, no se apartaba, al contrario, sus dedos se clavaban en su espalda con una familiaridad que me heló la sangre. En ese instante Madrid, con su bullicio eterno y sus secretos enterrados bajo el asfalto, se convirtió en el testigo mudo de mi ruina absoluta. Me quedé paralizada en el umbral del piso en Malasaña, el corazón latiéndome como un tambor flamenco en una noche de duende, mientras el aroma a jazmín de su perfume se mezclaba con el humo de cigarrillos que flotaba desde la calle. ¿Qué coño estás haciendo?, grité al fin, mi voz rompiéndose como cristal bajo los pies de un torero en la arena, pero ellos se separaron tan rápido que el aire pareció vibrar con la falsedad de su sorpresa fingida. Me llamo Lorena, tengo 25 años y Madrid ha sido mi refugio y mi cárcel desde que era una niña flaca con coletas deshechas, huyendo de las sombras de un padre ausente y una madre que se desvanecía en sus propias lágrimas. Mi padrastro, Javier, entró en nuestras vidas como un vendaval de promesas cuando yo tenía 16, alto con esa barba canosa que ahora le da un aire de intelectual bohemio, ojos grises que prometían estabilidad y una risa ronca que llenaba las grietas de nuestra casa en Chamberí. Él era el Salvador, el que trajo el orden a nuestro caos, el que me enseñó a montar en bicicleta por el Retiro y a saborear el vino tinto en las tabernas de la Latina. Pero ahora, viéndolo con Leticia, todo eso se torcía en una pesadilla que no podía borrar con un chupito de orujo. Leticia. Dios, si cierro los ojos, aún veo su sonrisa como el primer rayo de sol en la Gran Vía después de una tormenta. Nos conocimos hace 2 años en una manifestación por los derechos LGTB en Puerta del Sol, ella con un cartel que decía amor sin etiquetas garabateado en colores arcoíris, yo gritando consignas hasta quedarme ronca. Tenía 24 años entonces, cabello rubio corto que le caía en mechones rebeldes sobre la frente, ojos verdes como los almendros en flor de Andalucía, de donde venía, con su acento cantarín que me hacía derretir, y una forma de caminar que parecía desafiar la gravedad de la ciudad. Era artista, pintora de murales clandestinos en las paredes de Lavapiés, y yo, una estudiante de literatura en la Complutense, me enamoré de su fuego la primera vez que me besó bajo la lluvia, con el olor a tierra mojada y a libertad pegado a nuestra piel. Nuestro amor fue un torbellino de besos robados en los bancos del Parque del Oeste, de noches enredadas en sábanas revueltas en mi pequeño piso compartido en Chueca, donde el barrio nos arropaba con su orgullo rosado y sus bares llenos de historias susurradas. Hablábamos de futuro, de mudarnos juntas a un ático con vistas a la sierra, de adoptar un gato callejero y viajar a Sevilla para bailar sevillanas en la feria. Ella me curaba las heridas de una infancia rota, y yo le prometía ser su ancla en esta ciudad que devora sueños. Pero Javier. Él siempre había estado ahí, acechando en los márgenes de mi vida como una sombra en las procesiones de Semana Santa. Todo empezó a torcerse hace 6 meses, cuando Leticia comenzó a pasar más tiempo en casa de mi madre. Javier, que dirigía una galería de arte en el barrio de las Letras, le ofreció exponer sus obras. Es una oportunidad, Lorena, me dijo ella una noche, con los ojos brillantes mientras doblábamos la ropa en mi sofá raído. Tus cuadros son fuego puro, mi amor, respondí besando su sien, ignorando el pinchazo de celos irracionales que me mordía el estómago. Mi madre, con su artritis que la ataba al sillón, adoraba a Leticia, la llamaba hija mía, y le preparaba paella los domingos, con ese arroz que se pegaba al paladar como un secreto familiar. Javier, por su parte, la elogiaba en exceso. Tienes el alma de Dalí en las manos, Leticia. Yo lo achacaba a su paternalismo, a esa forma suya de coleccionar talentos jóvenes como si fueran vinos en su bodega. Pero esa tarde de octubre, regresando antes de la biblioteca por un dolor de cabeza que me martilleaba las sienes, todo se derrumbó. El piso de mi madre en Chamberí estaba en silencio, salvo por un murmullo bajo desde el salón. Empujé la puerta entreabierta y allí los vi, Javier inclinado sobre ella, sus manos en su cintura, su aliento en su oreja. Leticia no gritó, no se apartó, en cambio, su cabeza se ladeó ligeramente como si absorbiera ese contacto prohibido. El mundo se tiñó de rojo como las banderas de las corridas en las ventas, y mi grito rompió el hechizo. Lorena. No es lo que piensas, exclamó Leticia, saltando como un gato escaldado, su rostro pálido como la luna llena sobre el Manzanares. Javier se enderezó ajustándose la corbata con dedos temblorosos, murmurando algo sobre una conversación privada.
¿Privada? En el sofá donde mi madre bordaba manteles, donde habíamos visto juntos las retransmisiones de la Eurovisión riéndonos de las extravagancias. Salí corriendo, el eco de mis botas en las escaleras de madera como disparos en una procesión fúnebre. Afuera, el otoño madrileño me azotó con su viento frío, hojas secas arremolinándose a mis pies como acusaciones mudas. Caminé sin rumbo por las calles empedradas de Malasaña, pasando por bares donde parejas como la nuestra brindaban con cañas, ajenas a mi tormenta interna. ¿Cómo podía ser? Leticia, mi Leticia, la que me había jurado fidelidad en un juramento improvisado bajo las estrellas del campo de las naciones. Y Javier, el hombre que me había criado, el que me consolaba cuando mi madre lloraba por mi padre fugado a Barcelona con otra. Llegué al piso que compartía con una amiga en Chueca, un cuchitril con paredes cubiertas de pósters de Almodóvar y libros apilados como torres inestables. Me derrumbé en la cama, el teléfono vibrando con mensajes que no leí. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el rímel que se corría como ríos negros en un lienzo arruinado. Recordé la primera vez que le conté a Javier sobre Leticia, su abrazo paternal, sus palabras de "te mereces el amor puro, hija". Puro. Ahora todo parecía sucio, contaminado por esa escena que no podía borrar. Horas después, un golpe en la puerta me sacó del abismo. Era Leticia con el cabello revuelto y los ojos hinchados, sosteniendo una botella de vino de La Rioja como ofrenda de paz. «Déjame explicarte, por favor», suplicó, su voz quebrada como una guitarra flamenca desafinada. La dejé entrar porque, a pesar del veneno en mis venas, el amor es un lazo que no se rompe con un corte limpio. Nos sentamos en el suelo, bebiendo directamente de la botella, el líquido tinto quemando mi garganta como penitencia. «No ha pasado nada, Lorena. Te lo juro por la Virgen de la Paloma», empezó, cruzando los dedos sobre su corazón. Me contó que Javier la había estado ayudando con un secreto, su familia en Sevilla la había desheredado cuando le confesó su orientación, cortando todo contacto y apoyo financiero. Ella, que malvivía de encargos esporádicos, se había acercado a él por consejo, no por deseo. Me abrazó porque estaba llorando, porque me dijo que tú y yo podíamos superar cualquier cosa juntas. Pero él tiene sus propios demonios, Lorena. Cosas que no me contó, pero que sentí en ese abrazo. No era pasión, la desesperación compartida. Dudé, el escepticismo royéndome como un ratón en el queso manchego. Javier siempre había sido un enigma, viudo joven, con una hija de un matrimonio anterior que nunca mencionaba, y una afición por las noches solitarias en casinos del centro. ¿Podía creerle a Leticia? Sus ojos, esos ojos verdes que me habían cautivado, suplicaban verdad. La besé entonces, un beso salado de lágrimas y vino, y por un momento, el mundo se recompuso. Pero en el fondo una semilla de duda germinaba, oscura y tenaz como las raíces de un olivo centenario. Los días siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Volví a casa de mi madre con la cabeza alta, fingiendo normalidad mientras servía el cocido los domingos. Javier evitaba mi mirada, mascullando excusas sobre la galería, y Leticia se esforzaba en ser la novia perfecta, flores de El Rastro en mi escritorio, notas de amor escondidas en mis libros de Lorca. Pero las grietas se ensanchaban. Una noche, revisando mi correo, un hábito paranoico que odiaba, encontré un email anónimo, una foto borrosa de Javier y Leticia en un café de sol, sus cabezas inclinadas, riendo. ¿Coincidencia? ¿O el comienzo de una traición mayor? La duda me carcomía, robándome el sueño. Madrid, con sus luces neón y sus sombras alargadas, se convertía en un laberinto de sospechas. Decidí confrontar a Javier solo, una tarde en su galería, rodeados de cuadros abstractos que gritaban silencios. «Dime la verdad», le exigí, mi voz un eco en el espacio vacío. Él suspiró, encendiéndose un puro habano, el humo curling como serpientes en el aire. «Lorena, hija mía, Leticia es como una hermana para mí. Pero hay algo que debes saber sobre mí. Sobre por qué me acerqué tanto a tu familia». Sus palabras colgaban, pesadas como el telón de un teatro en intermedio, y yo supe que el telón iba a caer con fuerza. Javier apagó el puro en un cenicero de cristal tallado, su rostro surcado por arrugas que parecían mapas de batallas perdidas. La galería olía a óleo fresco y a madera pulida, un santuario de arte donde las emociones se plasmaban en lienzos mudos. «Siéntate, Lorena», dijo, señalando un diván cubierto de terciopelo rojo, como si estuviéramos en una confesión de película de Buñuel.
Me negué cruzando los brazos sobre el pecho, mi corazón un potro desbocado en la plaza de toros. Había una razón por la que tu madre y yo nos unimos tan rápido, comenzó su voz baja, como el rumor de la fuente de Cibeles en una noche de verano. Me contó que antes de conocerla, había estado casado con una mujer llamada Elena, una pintora brillante de Toledo que se había quitado la vida en un arrebato de depresión, dejando atrás a su hija pequeña, Martina. Él, devastado, había vagado por España buscando redención, y mi madre, con su calidez andaluza, había sido su salvavidas. Pero Martina había desaparecido de su vida, enviada a un internado en el norte, y desde entonces, Javier cargaba con la culpa de no haberla protegido. ¿Y qué tiene eso que ver con Leticia?, interrumpí, la impaciencia quemándome la lengua como pimiento picante. Él bajó la mirada, frotándose las manos como si lavara un pecado invisible. Ella me recuerda a Martina. El mismo fuego en los ojos, la misma rebeldía. Cuando Leticia vino a mí con su historia, su familia la repudiando por amarte a ti, por ser quien es, no pude evitar ayudarla. Ese abrazo fue paternal, Lorena, pero también egoísta. Quería redimirme a través de ella. Lágrimas asomaron en sus ojos grises y por un instante vi al hombre vulnerable bajo la armadura del padrastro perfecto. Salí de allí con el estómago revuelto, el metro de sol un hervidero de cuerpos anónimos que me sofocaban. ¿Era verdad? ¿O una cortina de humo para ocultar algo más oscuro? Llamé a Leticia, mi voz temblorosa en el auricular. Ven a casa. Necesito verte. Ella llegó al anochecer con una bolsa de churros calientes de San Ginés, su forma de conjurar demonios con azúcar y canela. Nos acurrucamos en el balcón diminuto contemplando las luces de Gran Vía parpadeando como estrellas caídas. Le conté todo, y ella asintió, su mano en la mía como un ancla en la marea. Javier me habló de Martina una vez, confesó, su acento sevillano suavizando las palabras duras. Dijo que era lesbiana, como nosotras, y que su familia la había forzado a esconderse. Por eso me entiende tanto, por eso me abraza como a una hija perdida. Besó mis nudillos y en ese gesto el amor fluyó de nuevo, cálido como un abrazo en la Plaza de España durante las fiestas patronales. Hicimos el amor esa noche no con la urgencia de antes, sino con la ternura de quien reconstruye un puente roto, susurrando promesas en la oscuridad. Pero la paz fue efímera, como el azahar en primavera. Una semana después mi madre me llamó histérica. Lorena, ven rápido. Javier se ha ido. Dejó una nota. Corrí a Chamberí, el tráfico de Madrid un infierno de bocinas y prisas. La nota era breve, garabateada en papel de carta con el membrete de la galería. No puedo seguir fingiendo. Lo siento, amor mío. Buscadme en Sevilla. Mi madre sollozaba en la cocina, el olor a ajo y perejil de una paella abandonada flotando como fantasma. Leticia y yo nos miramos, un entendimiento silencioso pasando entre nosotras. Empaqué una maleta esa misma noche y al amanecer, tomamos el AVE hacia el sur, el paisaje de Castilla desfilando como un sueño febril por la ventanilla. Sevilla nos recibió con su calor pegajoso y el Guadalquivir serpenteando perezoso, pero en lugar de romance traía presagios. Alquilamos un coche destartalado y fuimos a la dirección que Javier había mencionado una vez, una casa familiar en Triana, donde su hermana mayor vivía. La tía de Javier, una mujer robusta con delantal floreado y ojos de halcón, nos recibió con café solo y una mirada escrutadora. Se ha presentado anoche hecho un basilisco, nos dijo, sirviendo las tazas con manos temblorosas. Grita sobre Martina, sobre errores del pasado. Dice que quiere encontrarla antes de que sea tarde. Leticia apretó mi mano bajo la mesa, su pulgar trazando círculos calmantes en mi piel. Pero yo sentía la tormenta aproximándose, como nubes negras sobre la Giralda. Esa noche en un hostal barato cerca del Alcázar, la duda regresó con fuerza. ¿Y si Javier no es quien creemos?, murmuré en la cama, el ventilador zumbando como un enjambre de abejas. Leticia se incorporó, su silueta recortada contra la luz de la farola. Confía en mí, Lorena. En nosotros. Me besó y por un momento creí en su verdad. Pero al día siguiente en la feria de abril, que por casualidad coincidía con nuestra llegada, todo estalló. Estábamos paseando entre casetas adornadas de farolillos, el aire cargado de risas y el taconeo de sevillanas, cuando vi a Javier. Estaba en una esquina apartada, hablando animadamente con una mujer joven,
cabello largo negro, vestido rojo ajustado, ojos que brillaban con una intensidad familiar. Se abrazaron, un abrazo que duró demasiado, y entonces lo reconocí, era Martina, su hija perdida. Pero Leticia. Leticia palideció a mi lado, susurrando, esa es mi prima. La que me salvó cuando mi familia me echó. El mundo giró. Martina, la hija de Javier, era la prima de Leticia. Secretos enredados como hilos de una mantilla. Javier nos vio entonces, su rostro una máscara de horror. No aquí, siseó arrastrándonos a una caseta vacía. Allí, entre mesas de mantón y botellas de manzanilla, la verdad brotó como un manantial envenenado. Martina había huido años atrás, repudiada por su propia madre, la esposa de Javier, por su relación con una mujer. Javier, en su culpa, la había buscado en vano, y cuando Leticia apareció en su vida, vio en ella un eco de su hija. Pero había más, Leticia lo sabía desde el principio. Te lo iba a decir, sollozó ella, lágrimas surcando su rostro como ríos en la Sierra Nevada. Martina me pidió que no, que Javier necesitaba tiempo para sanar solo. La traición me golpeó como un capotazo en la plaza. ¿Cuánto más había ocultado? ¿Era nuestro amor una red de mentiras tejida en las sombras de familias rotas? Grité, empujando a Leticia contra la pared de la caseta, el eco de mi voz ahogado por el jaleo de la feria. Javier intentó mediar, pero yo lo aparté. Tú empezaste esto con tus abrazos y tus secretos. Martina, con voz calmada como el viento del Betis, nos separó, somos familia, todas nosotras. El amor no es posesión, es perdón. Huí de allí corriendo por las calles de Triana, el flamenco de una guitarra lejana lacerando mi alma. Me refugié en la catedral arrodillándome ante la Virgen de la Esperanza Macarena, pidiendo fuerzas para no odiar. Horas después Leticia me encontró exhausta con rosas en la mano robadas de un jardín cercano. Perdóname, imploró. Te amo más que a mi propia verdad. Y en ese momento, bajo las campanas que tañían vísperas, la abracé, porque el odio es un peso que Madrid no merece cargar. Pero el alto trineo acababa de empezar. De vuelta en Sevilla, Javier nos reunió a todas, mi madre había llegado en tren, pálida como un fantasma. En la casa de Triana, alrededor de una mesa con jamón ibérico y aceitunas, las confesiones fluyeron. Javier admitió haber manipulado la exposición de Leticia para acercarla, no por maldad, sino por necesidad de redención. Martina reveló que había estado en contacto con Leticia durante meses, planeando una reconciliación familiar que nos involucraba a todas. Mi madre, con voz temblorosa, confesó su propio secreto, sabía de la orientación de Martina y había callado por miedo a perder a Javier. El aire se cargó de dolor, de acusaciones que rebotaban como pelotas en un frontón. Me has robado mi confianza, le espeté a Leticia, mi voz un lamento fúnebre. Ella lloró, pero no huyó. La confianza se reconstruye como un mural borrado. Javier, roto, se disculpó ante mí, fui un padre ausente para Martina, y temí serlo para ti. El clímax llegó cuando Martina, con ojos llameantes, nos retó, ¿vamos a dejar que el miedo nos divida, como a nuestras madres? Esa noche, mientras la lluvia azotaba los tejados de teja roja, tomé la decisión más difícil, perdonar, pero con condiciones. Leticia y yo nos daríamos espacio, un mes en Madrid, solas, para sanar. Javier regresaría con mi madre, pero con terapia familiar, como las que se ofrecen en los centros LGTB de la capital. Martina se quedaría en Sevilla, puente entre pasados y futuros. El tren de vuelta fue un silencio compartido, Leticia a mi lado, su cabeza en mi hombro. Madrid nos recibió con niebla, pero en mi corazón, una chispa de esperanza ardía, tenue como una vela en la almudena. El mes de separación fue un purgatorio disfrazado de rutina. Madrid, con su ritmo implacable, me obligó a fingir normalidad, clases en la Complutense donde analizaba Bodas de sangre de García Lorca, sintiendo el eco de pasiones truncadas en mis propias venas, turnos en una librería de Huertas, recomendando novelas de Carmen Laforet a turistas despistados que ignoraban el peso de nada en mi alma. Leticia se mudó temporalmente a un piso de amigas en Lavapiés, pintando murales furiosos de mujeres entrelazadas, colores que gritaban lo que sus mensajes no decían, te extraño. Perdóname. Yo respondía con monosílabos, el orgullo una armadura oxidada que me protegía pero me aislaba. Javier y mi madre intentaban reconectar, cenas tensas en la casa Lucio, donde el revuelto de callos sabía a cenizas.
Él me escribía cartas, sí, cartas en papel, como en los viejos tiempos de la posguerra, confesando sus miedos. Ser padrastro fue mi segunda oportunidad, pero fallé en ser honesto. Las leía en el retiro, sentada bajo los plátanos, lágrimas empapando las páginas como lluvia de mayo. Martina me llamaba desde Sevilla, su voz un bálsamo sureño. Somos supervivientes, Lorena. El amor lesbiano en familias como las nuestras es una revolución silenciosa. Me contó historias de su juventud, besos robados en las orillas del Guadalquivir, rechazos que la endurecieron como el azulejo sevillano. Leticia es tu Martina, me dijo una noche mientras el sol se ponía en un Madrid nublado. No la sueltes por mis pecados. La duda persistía, un gusano que roía los bordes de mi perdón. Una tarde en un arrebato visité la galería de Javier. Estaba vacía salvo por un nuevo mural de Leticia, dos figuras femeninas abrazadas bajo un cielo tormentoso con la inscripción «Perdón» en las grietas. Lágrimas brotaron y allí, entre pinceladas frescas, llamé a Leticia. «Ven. Necesito verte». Nos encontramos en Puerta del Sol, donde todo había empezado, el reloj de la Puerta del Rey marcando las horas como un verdugo compasivo. Ella llegó con el cabello teñido de azul, un guiño a nuestras noches locas, vestida con una falda plisada que ondeaba como bandera de tregua. He estado muriendo sin ti, confesó, su mano buscando la mía en la multitud. Caminamos hasta el Botánico sentándonos en un banco rodeado de orquídeas exóticas, y allí, con el aroma a tierra húmeda envolviéndonos, hablamos sin filtros. Me traicionaste al callar, le dije, mi voz un hilo frágil. Pero yo también te traicioné al dudar de tu amor. Ella asintió, ojos verdes empañados, el secreto era de Martina, no mío. Pero debí elegirte a ti primero. Besos siguieron, tímidos al principio, luego fieros como el viento de levante. Hicimos las paces en su nuevo piso, no con pasión ciega, sino con la profundidad de quien ha tocado el abismo y ha vuelto. Pero el destino, caprichoso como un guionista de Pedro Almodóvar, tenía más giros. 2 semanas después, una carta llegó a mi buzón, de Martina. Ven a Sevilla. Hay algo que debes ver. Leticia y yo tomamos el AVE de nuevo, el sur llamándonos con promesas agridulces. En Triana, Martina nos esperaba en un bar de flamenco, el humo de cigarros y el taconeo de una bailaora creando un telón de fondo dramático. Mirad esto, dijo deslizando un sobre amarillento sobre la mesa de mármol. Dentro fotos antiguas, Javier joven abrazando a una niña, Martina, y a otra más pequeña, de cabello rubio. Esa soy yo de niña, murmuró Leticia palideciendo. La revelación cayó como un rayo, Leticia no era solo prima de Martina, eran medias hermanas. Javier había tenido una aventura con la tía de Leticia en su juventud, antes de Elena, y el secreto familiar se había enterrado bajo capas de vergüenza. El mundo se inclinó. Javier, en un arrebato de culpa, había buscado a Leticia no solo por redención, sino porque la reconocía como su propia sangre. Lo supe cuando vi sus ojos, confesó él, uniéndose a nosotras horas después, su rostro demacrado por noches en vela. Por eso la abracé, era abrazar a la hija que perdí 2 veces. Leticia se derrumbó, sollozos que sacudían su cuerpo como terremotos en la Alpujarra. ¿Por qué no me lo dijiste?, le gritó a Martina, que lloraba también. Porque el peso nos habría aplastado a todas. La confrontación fue visceral, un torbellino de gritos y abrazos en ese bar donde el cante jondo lamentaba por nosotras. Yo, testigo muda, sentía la ira bullir. ¿Cómo pudiste ocultarme esto, Leticia? ¿Nuestro amor es solo un lazo de sangre torcida? Ella me miró, rota. No, Lorena. Es más que eso. Es elección, es fuego propio. Javier suplicó perdón arrodillándose como un penitente en la Macarena. Fui cobarde, pero os amo a todas. El clímax estalló cuando Leticia, en un gesto de rabia pura, tiró el sobre al suelo, fotos esparciéndose como confeti amargo. Basta de secretos. Si somos familia, vivámoslo sin mentiras. Madrid parecía lejano, pero en ese momento Sevilla se convirtió en nuestro crisol. Decidimos terapia colectiva, sesiones en un centro de la capital que acogía familias LGTB, donde el dolor se transformaba en puentes. De regreso, el tren traía una calma frágil. Leticia y yo nos mudamos juntas a un piso en Malasaña, con vistas a un patio de luces donde el sol entraba tímido.
Javier y mi madre renovaron votos en una ceremonia íntima en el Pardo, con nosotras como testigos. Martina visitaba, trayendo olores a azahar y cuentos de Triana. Pero la herida supuraba, noches en que Leticia se despertaba gritando nombres de un padre fantasma, días en que yo la miraba y veía ecos de Javier en su mandíbula. Una mañana de noviembre en la Plaza Mayor, el destino nos golpeó de nuevo. Una manifestación contra la discriminación LGTB rugía, pancartas ondeando como velas en tormenta. Leticia y yo marchábamos del brazo, voces unidas en el coro. De pronto un grupo contramanifestantes, fanáticos con cruces y gritos de pecado, nos rodeó. Palabras hirientes llovieron, mariconas. Arrepiéntanse. Un empujón y Leticia cayó, su cabeza golpeando el empedrado. El pánico me invadió, rojo como la sangre que no manaba, solo un hematoma, gracias a Dios. Grité apartándolos mientras la multitud se cerraba protectora. Javier apareció de la nada, su figura imponente dispersando al odio con puños y palabras: dejadlas en paz, cabrones. Martina llegó corriendo, y juntas formamos un muro humano alrededor de Leticia, que se levantó temblando, pero con ojos de acero. En ese caos, la familia se forjó de verdad. La policía dispersó a los agresores, pero el daño estaba hecho, moretones en el alma. En el hospital, mientras cosían el corte en su frente, Leticia me susurró: esto es por lo que luchamos. Por nosotras. Javier desde la puerta asintió, y yo por vosotras. El perdón, entonces, no fue palabra, fue acción. Los meses siguientes fueron un renacer lento como Madrid despertando de la siesta invernal. Leticia y yo asistíamos a las sesiones de terapia en un centro de Chueca, donde una psicóloga con acento catalán nos guiaba por los laberintos del trauma familiar. El amor queer es resiliencia, nos recordaba, y poco a poco, los secretos se disipaban como niebla en la casa de campo. Javier abrió su corazón en grupo contando de su juventud reprimida: había amado a un hombre en la mili, un secreto enterrado bajo el franquismo residual. Mi madre, liberada, confesó su bisexualidad oculta, besos robados en juventudes andaluzas. Martina se mudó temporalmente a Madrid, compartiendo nuestro piso en un caos alegre de lienzos y libros. Juntas pintábamos, cocinábamos tortilla de patatas que salía crujiente, y bailábamos sardanas improvisadas en el salón. Leticia y yo redescubríamos nuestro amor, paseos por el templo de Debod al atardecer, donde el Nilo imaginario reflejaba nuestras siluetas entrelazadas, noches en el Teatro Real, aplaudiendo óperas que lloraban pasiones prohibidas. Pero el verdadero alto trineo vino en primavera, cuando la exposición de Leticia, ahora compartida con Martina, inauguró en la galería de Javier. El tema: hilos rotos, amores tejidos. Madrid entero pareció asistir, artistas de lavapiés, activistas de sol, mi madre con un sombrero de ala ancha como en las ferias de antaño. Yo estaba a su lado orgullosa, cuando un periodista de El País se acercó: ¿es esta tu historia de redención familiar? Leticia sonrió, su mano en la mía: es nuestra. De mujeres que eligen amarse pese a todo. Javier desde el podio dio un discurso tembloroso: el arte, como el amor, sana lo que la sangre rompe. Lágrimas colectivas fluyeron, y en ese momento, bajo aplausos como lluvia de abril, supe que habíamos ganado. Sin embargo, no todo era idílico. La sociedad española, con sus avances y retrocesos, aún lanzaba sombras. Una noche en un bar de Malasaña, un desconocido oyó nuestra charla sobre la familia y escupió: esas uniones contra natura destruyen hogares. Leticia se tensó, pero yo, fortalecida, respondí: el amor verdadero construye, no destruye. Javier, presente, añadió: y la familia se elige, no se impone. El clímax personal llegó en junio, durante el orgullo. Desfilamos juntas, Lorena, Leticia, Martina, Javier, mi madre, banderas arcoíris ondeando en Cibeles. Leticia se arrodilló en la fuente con un anillo sencillo de plata: cásate conmigo, Lorena. No por ley, sino por alma. El sí salió de mí como un grito de gol en el Bernabéu, besos bajo chorros de agua y confeti. Pero el destino, siempre juguetón, reservaba una sorpresa final. En la boda civil, un año después en el registro de aranceles, Martina reveló su embarazo: había optado por inseminación, queriendo un hijo en esta familia expandida. Seremos tías, dijo Leticia, riendo entre lágrimas. Javier, abuelo en potencia, lloró como un niño. Hoy miro atrás desde nuestro ático en Chamberí, comprado con herencia y sudor, con Leticia durmiendo a mi lado,
su respiración un ritmo suave como el metro al amanecer. Madrid nos ha moldeado, sus plazas testigos de traiciones, sus ríos lavadores de culpas, sus noches curanderas de vino y verdades. Hemos perdonado, no por olvido, sino por elección. El amor lesbiano, en esta tierra de pasiones fieras, es un flamenco que baila sobre brasas, duele, quema, pero ilumina. Y si alguien pregunta por el abrazo que vi aquel día, sonrío, fue el comienzo de nuestra familia verdadera. No perfecta, pero nuestra. En España, donde el sol besa las heridas, el corazón aprende a amar sin cadenas.